Topan thupha hong pia in, Palm Sunday Mangten ci-in, ei pau in ah nisuh nipi ci-in, Jesu Khazih Jerusalem ah gualzawhna tawh a lutna nipi phawkna tawh, tuni in ah biakpiakna ah hun zang ding i hih manin ah, Topa kammal tena i zaksa om mah bangin ah, Mate lian 21 sungah zong om, Luka lian 19 sungah zong om in, Johan a lian 12 sungah zong om in. Tua lo pen koi a om lai hiam cih leh, Lai Siangtho lui sungah Zekhariah sungah om in, Zekhariah lian 9 a neu 9-na om in. Tua lo pen, Piancil lo na, a ngai a, Sam Late 118 a neu 26-na zong hi mah na na gen in ah. Hosanna, Hosanna cih pen a khiatna a dang zong hi nawn lo in ah, Topa min tawh hong pai pa in ah thupha ngah ta hen cihna hi pah lian. In ah tua hi pah lian, Hosanna i cihna le tua hi pah lian. In tuni zingsang in ah, Hosanna, hih Topa min tawh hong pai pa in ah thupha ngah hen cih Topa Jesu tungah thupha a kipaihna kammal tungtawn in ah tha la khawm nuam hi hang. In ah Late 118 a neu 26-na, Mate lian 21 a neu 9-na, Marku lian 11 a neu 9-na le Luka 13:35, Johan 12:13 te ah en leng, hih Topa min tawh hong pai pa in ah thupha ngah ta hen cih kammal na na kizang a, Jesu muakna ahi hi. Hih pen Topa a muak khempeuh in ah hih kammal i zat ding nakpi tak thupi hi cih pen a kipulak nuam hi hang ei. In tuni pen ken bang base nuam ka hiam cih leh Mate sungah a kigenna sungah pawlkhat le Luka sungah a kigen pawlkhat gen nuam hi hang. In a gen uh thu a kibang in ah, a yang in ah a kibat lohna themthem om ahih ciangin ah tuate a kibehlap in ah gen nuam hi hang. In nungkal in ah zong Zekhe tangthu i gen a, Topa Jesu Jerusalem lam hong zot, hih Jerusalem a lut ding ma a i gen thute hi in ah, in ninga ni, Sani ni, khomset le khangno hun ah zong i gensate a banzawm in ah, tuni taktak ciangin ah Topa Jesu Jerusalem ah a lutna phawkna tawh biakpiakna ahi hi a. In Jesu Jerusalem ah hong zot tak ciangin ah, Jerusalem a tun ma Olive mual ci in ah, ei lai sungah Olive mual mah a kici in ah, Kawl Lai Siangtho sungah Tanluan Taung ci in ah, Tanluan Taung zong kibang in ah, Olive and Tanluan si kici in ah, Tanluan mah hi in ah, tua ahih manin ah Tanluan mual ah Lai Siangtho pawlkhatte in ah tua dan in ki-at in cin, tua nuai ah khuate ah Bethphage a cihna khua a tun tak ciangin ah a nungzuite sawl in ah, mai-ah khua va pai unla, tua lai-ah na tun uh tak ciangin ah la nuta khau tawh kikhih na mu ding uh hi. Tua ciangin ah hong sut unla, ka kiangah hong paipih un, a ci. Tua ciangin ah mi khatpeuh in ah hong dot tak ciangin ah, Topa in deih hi ci in ah na dawng kik un ci in ah a nungzuite nih sawl in ah, tuate in zong pai pah tingteng in ah, tua Bethphage khua ah a tun uh tak ciangin ah, Topa Jesu cih mah bang lian in ah, la nuta a buk ah khau kikhih pen a muh tak ciangin ah, tua a sut leh a neite in ah, bang ding a hong sut na hiam ci in ah dong in ah, Topa in deih hi a cih leh paisak lian hi ci. In ngaihsun leng, ahi takpi mah ding hiam cih lungnop huai, lungsim ngaihsut huai. Thei ngei lo khat in ah, i gankhihna, America bang hi leh bel, i mawtaw khat suak lo dia mah tawh, la hi nawn lo ding ah, mawtaw hong suak ding ah. In tua mawtaw pen hong pai dingteng ding ah, amau bang tawh khat na nei ding ah, hong hong yau hen la. Engine bang start mawk leh pen 911 nawhsap mahmah kul ding hi mawk ci leng. Ngaihsut taktak ciangin ah, i theih ngei loh khat, stranger khat in ah hong pai ding ah la ding cih pen, ai thei lo khat. Ahi in ah Topa in ah ci ahih manin hi se ve, hih pen a thupitna pen. Midangte i cih ahih leh bel thu tuam khat hi in cin. Topan thei ahih manin ah, tua Topan deih hi na cih yau leu cin tua pen hong pia yau ding hi ci lel ai ve. Tua manin ah hih pen Topa deih i sepkhak ding pen nakpi tak thupi hi cih pen hih lai munah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah i nuntakna sungah khat veivei ciangin ah Topa deih maw, Topa deih loh cih pen kikhen, i khen ngei kei a, i ngaihsun zong i ngaihsun kha ngei kei a, ei lungsim ngaihsutna tawh hoih inteh cihna tawh i gamtatna tam mahmah hi cih mimal kimin i kingaihsut ding kisamsa hi. Thuneu a cih hangin ah thuneu tungah a diktatte pen thulian tungah diktat ding ci-in ah zani khangno hunah i gen mah bangin ah i talent ngahna a tawm lua e, tam lua e cih hi lo-in ah i ngahna zahzah tawh i sep ding a kulna, a thupitna in tua tungtawnin ah bang tawh kituakin sem ding hiam cih leh Topa sawlna tawh kituakin ah Topa deihna bangin ah i sep ding pen nakpi tak thupi hi cih pen hih lai munah a kipulak nuam hi hang ei. I pai ngei lohna mun, mi na a va la ding hi phial zong a, Topan hong sawl ahih leh phal takah hong pia ding cih hih lai-ah kilang hi. A hangin bang hiam cih leh Topa in ah na khempeuh tungah thunei a, a pia dingte tungah zong piaknopna lungsim na na pia thei hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Hih gen tak ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh Israel-te Egypt panin ah saltanna pan a suahtak ni lian uh, Exodus Paisan Pawi ni lianin ah a paikhiat lian laitak un amau pen sal ahih manin a neihsa bangmah nei lo. A neih uh pen bang hi diam cih leh a inn a buk sungah om a puansilh a nik tengteng, a inn sung vanzat teng bek hi ding ah kham le ngun cih peuhmah nei dek suai lo ding. Ahi hangin ah Egypt mite lungsim ah piaknopna lungsim nei in ah tuate in ah sum le paite tampi tak na na guan in ah na na pia ziahziah hi ci. Cihnopna ah Pasian in piaknopna lungsim pen a kim le pampan ah zong hong pia thei ahihna thu. I cihnopna in ah tuni in ah Topa min tawh i kalsuan nak a, Topa sawl bang a i sep nak a leh Topa in hong tamasak lo ding hi. Topa in ah kul le kitangsam bangin ah na hong sem ding ahih lam i phawk ding le i sepna peuhpeuh ah zong Topa muanna tawh i sep ding hih lai munah hong kiphawksak hi. Tua ciangin ah hih a lina pai nai kei le cin piang. A lina ah bang hiam cih leh hih thu pen ci kamsangpa thugenna a tun nading a piang ahi hi ci. A neu lina maw. In kamsang Topa Jesu nasep pen ama utthuam mawk sep cih khat zong om lo. Lai Siangtho tawh na en kik le uh cin kamsangte i gente a tangtungsak. Tua manin ah Mate lian 5-na ia, 6-na ia. Keimah in, Mate lian 6 a neu 13-na, 14-na khawng hi in cin. Keimah in ah hih kamsangte thugenna khempeuh a kicingsak dingah hong pai hi. Moses-te i thukham hong piakte, kamsangte i thupulakna khempeuhte a kicingsak dinga fulfill the law ci-in ah a gen. Tua a gen mah bangin ah ahihna khempeuh pen amah ahih ding kamsangte in ah a na pulakna thu tungtawnin ah Jesu in gamta hi cih pen hih lai-ah a kipulak nuam hi hang hi. Cihnopna bang hiam cih leh Jesu in Lai Siangtho tawh kituakin ah kalsuan ahi a, Pasian in ah amah sep ding a sawlna bangbangin ah a sem hi cih pen hih lai munah kimu thei hi. Tua manin a neu 5-na tua genna ah ci. Tua kamsangpa i thugen pen bang hiam cih leh, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Kiniamkhiatna, ei lai-ah kiniamkhiatna ci yau in ah, en, den ciang ci kik in ah, kiniamkhiatna tawh lappi tung le lano tung tuang, lano tungah tuangin hong pai hi ci-in Zion khuamite kiangah gen un a ci hi. Hih kammal lian pen Mate lian 21 a neu 5-na, Zekhariah a lian 9 a neu 9-na na na kigen in ah, Zekhariah kamsangpa i kamsanna Topa Jesu in ah taksuah hi cih pen hih lai munah a kigen nuam hi hang hi. Tua manin ah kamsang Zekhariah pen Malakhi ma-a hong piang hi in ah, Malakhi ma ci leng kum 500 kim, kum 600 kim khawng, 500 kim khawng hi ding, Topa Jesu suah ma, tua khawng a kigen cih pen decades tampi tak suak veve mah tawh. In tua kikal sungah Pasian kamsanna, Pasian i kammal a kicingsak dingin ah Topa Jesu in ah hih lai munah hong suak Jerusalem ah lano tung a tuanna pen a mawkmawk a hong pai hi lo in ah, a tuan nop mana zong hi tuan lo in ah, kamsangte i genna a cingsak dinga hong pai ahihna thu hih lai-ah kimu thei hi. Dena kiniamkhiatna ci-in ah, a yang a Manglai sungah kiniamkhiatna lian gen lo in ah, righteousness and victorious, humble and riding ci-in ah, riding bel a lano tuanna gen in cin mah tawh, righteousness pen thumanna tawh, victorious gualzawhna tawh, humble kiniamkhiatna, tua a tawpna bel kiniamkhiatna. Humble taktak zong kiniamkhiatna lian en i lak hi in ah, a Kawl lai sungah bel nunyan teimuih daw ci zai ve, humbleness pen mate. Humble pen bang ei pau a bang suak mawk ding hia? Nunnem, nunnem i cih ding hi mai. In tua tawh hong pai hi cihna a genna. Tua ciangin ah lano tungah tuan cih pen, lano kuan thei hia, lano, la. Mangten bang ci a leh lano pen? Mule zong a ci e na. MULE a ci zong khat om ahi ve. Donkey zong kici maw. In Kawlten bel la le mi khen lai ve. La ta, ei sungah bel lano ci a na. Hih sungah pen a Kawl lai sungah bel mi ci na, mi ci pen tua donkey sang zong neu zaw lai le kilawm ahi ve. Ta ciangin ah ai dictionary en tua a ganhing lian thei ngei lo i cianga, dictionary sungah i et tak cianga pen, hih la, hih la ci mai ni maw, hih la, la om ai ciangin ah la pen lano, late pen, donkey pen bang ci hiam cih leh lungtang khauh mahmah hi ci. Tua manin ah mi nangawn zong a thumang lo khawng a om te donkey ci a kici ve Mangten a ci ai na. Donkey boy, donkey ci dan a, ana khat pen donkey a kici nak le pen bel a kizang thei lo ding cih nopna, thumang lo a cih nopna. Hi na, bang hangin ah Topa Jesu in hih lano tungah hong tuang sese hiam? Tua bek tham lo a, a kisin nai lo hi mawk ahi ve lano pen. Ngaihsut sut tak ciangin ah, ngaihsut ding tampi tak om in ah, Lai Siangtho siamten ah pawlkhat in ah tuamtuam in gen in, gupkhiatna genna zong tampi tak om in ah, ahi zongin ah hih lai-ah i gen nopna bulpi in ah, Jesu pen kumpi ahihna hong lak ahi, khatna. Tua manin ah Lai Siangtho lui sungah i et tak ciangin ah, kumpi ahi dingte pen amau la tuangsak, ahih kei leh sakol tuangsak cih Israel-te i ngeina a zang ahi ve. In Kawlgam bangah nidangin ah kumpite pen sai tungah tuangsak. Sai tungah tuangsak in ah, cih dan khawng hi in ah. In, hih i ngeina zatna pawlkhatte in ah, a lim pen bang hiam cih leh a gen nopna pen, Topa Jesu pen kumpi taktak hi cih nopna hong lahna ahi cih pen khatna i kiphawksak nuam a. A nihna, lano, dena cih bang kisin nai lo. La cih thadah sakol, sakol pen a pil mahmah hi ve sakol pen. Tua ahih manin ah sakol pen gal a nak zat mahmah, zong hat mahmah hi la leh, dena, donkey bang ei ta, mule a cihte, tua sakol neu namte tawh kibang lo in ah, hih pen, sakolte pen, la gol in ah, tha la gol in ah, pil in ah, la lian pen, Kawlgam bangah a kizatna pen bang hiam cih leh, la tat cih om in ah, galkap sungah vanpuakna kizang, vanpuak pen hat tuak mahmah hi ve. Van bel puai in ah pai, a lungtang khauh ahih ciangin maw. A lungtang khauh ahih ciangin, in, a kisot zahzah bel pua zo dan hi tuak in. Ning ka pano bang nidang a hih thauhpu a sem in ah, la tat a sem in ah, tua pen gal sungah ka pai, vanpua, thauhpu ahih ciangin, tua dan a kizang, la a kizatna a gen nopna. In, tua a kizat theihna sungah, a kizat theih loh pen bang hiam cih leh, dena gen mah bangin ah, lungtang khauh mahmah hi ci. Thumang pakpak lo. Ut kei mang nak leh cih theihna vet om lo cih pen bang hong phawksak hiam cih leh, Israel mite lungtang a na gen ahi ve. Israel mite lungtang. Jesu pen kumpi ding a hong paina ah, kua kumpi diam cih leh Israel-te kumpi ding a hong pai. Tua manin ah, hih la tawh kisai in ah amau a Lai Siangtho, Israel-te Lai Siangtho sung lian ah bang gen hiam cih leh, Messiah donkey tua na khat pen om ci hi ve. Messiah tua nading donkey cih om in ah, Ei lai lian a tua dan a kikhia kei in ah, tua thu a tangtun nading a Topa Jesu hong paina a na hi gige ve. Tua manin ah Jerusalem ah gualzawhna tawh a lut laitakin ah lano tung a tuan sesena pen Messiah ahihna a lahna nihna. Tua manin ah lano tungah tuang den a i gen mah bangin Israel-te zong a lungtang khauhpi a khauh. Pasian in hoih e cih a piak khit ciangin a lungsim uh kikhel kik in ah a suang lungtang mah uh pua zel in, tua pen Lai Siangtho tawh kituak in ah hih Israel-te tangthu i etna tungtawn in ah Jesu hong pai ahih manin ah Israel-te bulphuh a i genna. Tua in bang kawk hiam cih leh mi khempeuh hong kawk hi leuleu hi. Ei zong i tua ci ve leh i ut loh vanglak pen genna vet om lo ai na. Mihing i utna vanglak lak kikham thei lo hi lian. Pai ken ci leh zong pai teitei ding hi mawk ai ve. Tulaitak i virus hangin ah a nasia penpen ka muh pen India te ve. Satpi a sat kei. Motorcycle tawh paite khong mang manin a sat. Tai kei in delh kei in a sat ci a sat. In a tua bang liang bel a mundang ah om sam lo mate. Tun ACL bang ah lockdown taktak bel hi sam lo. Stay home ciang hi na. A yang a inn ah va pai leng a om lo tampi mah om veve ding a om kai ve. A om bel tam sam in zaw in cin mah tawh. A yang i pai nopna om le bel kipai thei veve. Ka cih nopna i lungtang pen dena Israel-te i lungtang tawh kilamdang lo hi cih pen hong gen nuam ka hi zaw a. Tua manin ah tuni in ah Israel-te i a gen bek hi lo in ah eite khempeuh zong hih lano tawh a kibang hi hang cih pen a kipulak nuam hi hang e. I lungtang tua manin ah kamsangte in ah a gen ciangin ah a suang lungtang uh kong lakkhiatsak ding a, satak lungtang kong guan ding hi ci Pasian in a gen pen hih hi lian ahi ve. Tua manin ah hih lano in ah mihing khempeuh i nuntakna i lungtang puak hong gen hi a, tua tungah Jesu tuang sese hi. Jesu tuang i cih ciangin ah a gualzo hi mawk ahi ve. Mi tawh kilai in a nuai panin ah ngap maw kici bang tam het lo ding ahi ve mah tawh. A kipum lai ken a nuai ah om kei in ah na ngap lai maw cih bang om thei lo in ah a tungah tuang pen in ah ngap maw a kici zaw hi in ah. Tun wrestling khong a na khat tak ciang zong i et tak ciang a, a nuai pan ah zong a zo bel pawlkhat om sam in, a yang in ah a tung pan ah a zawh bel tam zaw in ah, a technique bel kisai sam in cin, a yang in ah kibuanna, i Zo buanna, Zolai sung bang ah a taktak in ah a kibuan taktakte bel a tung ah a tuangte mah a zo hi mawk ahih ciang a, in lano tungah Jesu tuang cih pen Jesu in hong zo ding cihna hi mawk ahi ve. Jesu in hong uk ding cihna ahi a, Jesu in ah eite tungah thu hong nei ding cihna ahi hi cih pen hih lai munah a kipulak nuam hi hang ei. Ok, kik a pai leng. A neu 6na panin a genna, nungzuite zong dena i gen Jesu i sawlna bangin ah hong pai takpi a, lano nuta amaute na paipih in Jesu a cih mah bangin ah a va pai tak ciangin ah inntekte na genin, "Oh, Topan deih hi," ci a na khat tak ciangin ah amau ciahpih in ah, tua khit ciangin ah Jesu tuangin ah hong pai hi ci. Tua laitakin ah mihon tampi takte na ama pai nading lampi ah a puan silhte uh, a puan neihte uh pha a, a puan a nei lote in bang pua hiam cih leh nisuh hiangte sat in ah lampi ah a na pha uh hi. Bang hangin ah nisuh nipi kici hiam? Hiah nam nih kimu thei. Puan a neite na puan phahsak uh ci ahi na. Puan a nei lote hi dei ve a dangten pen. Tua pen nisuh pen. Nisuh pen, palm pen hih nisatna gam, sehnel gam ah tam mahmah se ve. Israel gam ah tam mahmah ve tua pen. Tam mahmah. Tua ahih manin ah bang phawksak hiam cih tak ciangin ah hih in ah mi khempeuh in puan phah zo lo hi. Puan pen manpha hi. Zong nei kim zo lo ahih manin ah a neite na phahsak mah hi. Ahi hangin ah na neih loh hang phamawh lo hi. Israel gam ah palm hih nisuh pen tam lo mahmah ahih ciangin ah tua teng khiak in ah tua teng a na phah ziahziah hi zen ahi ve. Cihnopna ah Pasian in na neih lohpi hong kal lo hi cih pen hih lai munah hong kilangsak ahi. Na hih theih bangbang tawh Topa paina ah na muak ding, Topa na dawn ding, na phahsak ding pen hih lai munah hong theisak hi. Tun ei kiang bang a hi a Palm Sunday ci-in ah tua palm tree zong ni ci leng ei kiang haksa mahmah hi ve. Ei kiang bang vot lai om mel lo hi lai mate. A om sunsunte nangawn kung khat pen a 50, 100 bang a man ding mawk a ciang a, ei a ding bel manpha mahmah in ah kiphah zo het lo ding. A yang in ah a gam a lei zui in ah hih Jesu paina lampi ah tua palm tree te tam ci tak a tam in ah, tua laitak zong palm tree te pen a teh khong a tam laitak hi dingin um ing. Tua ahih manin ah mi khempeuh in ah tua pen kiphah zo hi cihna. Tua ahih manin ah Topa nasepna ah, ahih kei leh Topa hong pai ding lampi ah i dawn tak ciangin ah Topa na neih loh hong kal lo hi. Na neih kei leh zong na hih theih bangbang tawh sep ding pen hih lai munah hong phawksak hi. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian nasepna sungah neu hi lian hi ci om lo, i hih theih bangbanga i sepna pen Topa in hong ciaptehsak hi cih pen hih nisuh nipi ah Israel-te in nisuh hiang tamzaw lai ci, a zawng tam mahmah cihna hi mawk ve. A nei lo tamzaw cihna hi in ah, a yang a hih theih bangbang un ah Topa a muangna hih lai munah i kiphawksak a, Topa i dawn tak ciangin, biakpiakna i lui tak ciangin Topa adingin i hih theih bangbang in ah i lungsim khempeuh tawh Topa biakpiakna i piak ding hong zawn nuam phapha ing. A kik pai kik ni leh. Tua ciangin ah a neu kuana bang gen hiam cih leh, a mai-a a pai mihonte le a nungzui mihonte awng uh a, David suan Jesu in pahtawina ngah ta hen. Topa min tawh paipa in thupha ngah ta hen. A sang pena om Pasian in phatna ngah ta hen a ci uh hi ci. Jesu pen muak in dawn, bang hang hiam cih tak ciangin ah Jesu in ah hih Jerusalem a lut ma a nasepte tampi tak en le hang, misi zong thosak hi, cina zong damsak hi. Tua bek tham lo in ah hih Pharisee-te, laitheite, mi tampi takte mai-ah thuhilh ci mai ni maw, thuhilh ci mai ni in ah, a man lohnate uh kawng ngamin Pasian deihna lampi lak ngam ahihnate muh tak ciangin ah Israel mi tampi takte in ah, aw, hih pa pen bel i ngakngak kumpi ding hi e cih pen amau i lametna sungah kinosuah mahmah ci ni. Tua pen in ka laisa hih bang kumpi i ngak sawt ta hi lo maw? Bang hang hiam cih leh tua laitak pen Roman Empire te i hun lai ahih mah bangin ah Roman te in ah nasia takin ah Israel mite tungah gak in ah, oppressive, nasia takin ah om laitak ahih manin ah amau pen bel suahtak nading nak lunggulh lua. Tua laitak le Topa Jesu hong pai tawh kituak si leh Topa Jesu i sepna bawlnate muh tak ciangin ah nasia takin ah amaute in ah ka laisa hih pen hih dih hih lo ngal ei sungah om kei hi a ci lian uh ei ve. Tua ahih manin ah David suan Jesu in phatna ngah ta hen ci-in ah nakpi takin awngin Topa Jesu a na muakna hi cih pen a kiphawksak nuam hi hang hi. A kik pen pai leng. Hih pen a Lai Siangtho dangte a gen loh. Luka a lian 19, a neu 39 le 40 ah bang gen hiam cih leh, tua ciangin mihon lakah, mihon lak panin Pharisee mi pawlkhat in Jesu kiangah, tua Jesu dawnna ah pen Israel-te sung pan mi nautangte le mi mawkmawkte bek tham lo a, hih Pharisee mite zong na na kihel laizang cih pen hi a kimu thei hi. Jesu kiangah, Sia aw, hih bangin a awng na nung hong zuite kham in, a cih ciangin, 40na ah Jesu in, ken kong ci-in ah, hih mite in hong phat loin khawl ta le uh zong, hih lamdunga suangte in phatin awng veve ding uh hi, ci-in a dawng hi, ci. Hih lai-ah thu nih kimu leuleu hi. Jesu dawn veve pen dena cih mizawng midaipamte le lungsim takpi tawh kumpi piaknopna taktak tawh a dawn pawlkhat om in, a hian a hiah laithei pawl, Pharisee, Pasian thu a ki-umsak pawlte in ah Jesu pen bang ci leng cih, bang hiam ahi ding cih pen enquiry lut a a pai ahi ve. A taktakin a gen ni ci leng, bang hi peuhmah diam tuni cih lungsim ngaihsutna tawh a na pai hi a. Tua bek tham lo a Lai Siangtho tawh kituak lo khat peuhpeuh a sepkhak le zong kawk lian ding ci a keksa a pai lian. Hih pen leitungah om den ding thu hi. Pawlpi sungah sepna bawlnate ah na hoih sep dingin kithawi zongin ah a hoih a a mu thei lo pawlkhat om veve ding hi cih pen hi in hong lak hi. Tua manin ah Pharisee mite in ah Jesu a nungzuite mihon nasia takin ah om tak ciangin ah lam amau awng ziahziah hi ci. Tua ciangin ah tua laitak pen bang tawh kituak hiam cih leh Paisan pawi, mai nipi ding pen Paisan pawi ding ta hi ciangin ah tua Paisan pawi pen amau Jerusalem ah nasia takah a bawl uh ve. Paisan pawi cih pen Passover hi na, dena i gen Israelte Egypt gam panin a suahtakna a ngahna uh pawi lian mahmah ahih manin ah Israel mi ahih nak leh tua pawi pen Jerusalem ah a sim lo om lo in ah tua pawi sim dingah zong mihon tampi tak hong pai ahih manin ah mi pen a nidang sangah tamzaw hi. Mi pen phu ziahziah hi mai. Tua kawmkalah a thei tawh a thei lo tawh hi mai lo dia. A min awng ta cia awng zong pawlkhat om ding. Ka phawkkhak bang 88 a zi khin lai. Tedim ah va awng to zen ngei kei ve ua. Ko pen tua laitaka sangnaupang senior pawl keu cianga Kawlpi ah sangnaupang makai a hong koih in ah, in tua pen Tedim te, Tedim khuate na bang ei a, sanda na piah lo ei cianga lawm dangte in ci ni maw, i minam dangte na, no Tedim te nik teng hun ci khong a gen ngei ngai cianga Kawlpi a ko ei mi om teng in ah a lai sai tua bang ei leh ci in ah Tedim ah va pai to in ah ka va ot sawm uh leh ka pai ni uh a pawlkhat na awng luailuai sam hi tuak in ah. In tua awhnate ka ngaihsut kik ciang tua Topa Jesu dawnna pawlkhat zong phawkkha kai ve. In tua lai pen in kumpi ginat lohna ci diam aw, ki-ukna a kideih lo ei ve taktak in ah, in democracy deih a a ki-awng hi in ah. A yang in ah Tedim a ten bangci awng hiam cih leh party kawngsi giltui giltui ci a awng in ah, a tua a uliante in nasepte khong deih lo cih khong mah tawh amau bek an ne gilvah cih ciang bek mu in ah, tua teng tawh awng in a neu lian in ah awng kei in ah aw. Ua a ngimna taktak lah tua hi kei ngel ven, no teng lah hi teng a na ot teng lo ven, no i khat le khat na ki a mimal muhdahna teng tawh na awng awng hi ta zen a maw taw ci in ah. In tua pen phawkkha zen in ah, Topa Jesu hong pai lai zong pawlkhat pen bangmah thei khol lopi a mi awh tah ci a tha pia pong a a awng zong pawlkhat om ding hi ci pen mu kai ve. A tua teng mah zong pen Topa Jesu a kilehhek ni khit ciangin ah that un that un a cih teng mah na na hi kik veve hi ci pen Lai Siangtho siamte na na genna. A yang tuni in ah tua bel gen nai kei ni in ah. In hih lai mun ah mi tampi takte na David suan Topa min tawh paipai in ah thupha ngah ta hen ci in ah awng in ah Hosanna, Hosanna ci in ah awh laitak in ah hih Pharisee te in ah awngsak kei un, bengam hi, hi mawk ai ve. Jesu pahtawina i ciangin amau za nuam het lo hi dian. In Pharisee lai theite cih mite pen amau pen bel hih Judah biakna bek mah thupisak hi a, hih Topa Jesu peuhmah pen bel Messiah hi ding ci a zong a up het lo uh leh bek tham lo a, amaute i nisim a sepna a bawlnate a kawkkawk ahih ciangin amau bel mudah ci taka mudah ahih manin ah Jesu kipahtawinate zak ciangin ah, a ot ciangin ah, a bil sungah thalkiat in ah, ka lai sai, Sia aw, hih pa, hihte na na khawlsak in, a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah, ka lai sai, hihte na khawl zongin ah, hua lamdungah om suangte kiko ding hi ci zen hi in ah. Cihnopna ah mihing bek hi lo in ah leitung Pasian bawlsa nate in ah Topa phattheihna hih lai munah hong phawksak hi. Tua manin ah ute naute, Topa pen i phat ding hi, Topa pen i muak ding hi, eite tavuan hi cih pen i phawk ding. I phat kei leh zong a phat ding Pasian in i kim i pam ah a na koih lopa, singkung, suangtumte, mualte, guamte nangawn in ah Topa phat thei hi cih pen tuni in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah ute naute, Palm Sunday 2020 ai ding in ah Jesu Jerusalem gualzawhna tawh hong lunna sungah i zak ngeingei leh kumsial kumsial a zong a kigen thu ahi a, a diakdiak in ah a masa i gen masak uh mah bangin ah Topa deihna bangah i sep ding pen khatna thupi penpen a, tua nasep nak leh Topa in ah na lampi hong honsak ding a, khaktanna khat zong om lo ding a, na daupai ding a, na mavang ding a, na hihnate ah gualzo ding hi cih pen a kipulak nuam hi hang hi. Tua ciangin ah Topa min na phat a, Topa deihna bang na kalsuan naknak a leh Topa in ah nang tungah thu hong nei ding a, na lungtang hong khelsak ding hi. Lano pen, dena i gen mah bangin ah, la cih pen, donkey pen ganhing lakah zong a gen hak mahmah le thumang lo, a lungtang pen khauh citaka khauh in ah, tuni-in ah Jesu nang tungah hong tuan naknak a leh hih lungtang khempeuh hong tuisuak ding a, Jesu lungtang, Pasian lungtang, satak lungtang i sungah hong om ding a, tua in ah Pasian gam, Pasian minthanna i nuntakna hong kilang ding hi ci leh, a tawpna ah Topa i phat kei zongin kim le pam a ten phat ding hi cih nopna ah, phat kei ni cihna hi peuhmah lo in ah, i theih zahzah tawh Topa hong piak talente sit lo a, i theih bangbang in ah Topa phat ding hi hang. Lasak i siam kei leh khut betsat ding hi, khut betna tawh Topa phat ding hi hang. Topa phat theihna tampi tak om hi a, teci panna tawh Topa phat ding hi hang, lungdam kohna tawh Topa phat ding hi hang, neihsa tawh Topa phat ding hi hang. Topa ading phat ding tampi tak om ahih manin ah, tuni-in ah Pasian min tawh hong pai, Topa min tawh hong pai pa in ah thupha ngah ta hen, Hosanna ci-in ah pawlpi bup in ah Topa phat zo tawntung in ah, mimal kim Topa in ah thupha hong pia ta hen. In lungdam hang e, tuni tak pawlpi meeting nai 6 lian in ah